Thaina mamangai matam amada khul amada Thoinu kaubi lukhrabi macha ama leirami. Thoinugi mamagi mamingna Memcha kaurami. Memcha na kaithelda ensangna pi khara yonduna imung purami. Thoinu so mamagi mateng yamna panglami. Thoinu khul aduda maram mokpada Thoinubu mina hainarami. Thoinugi mama Memchadi ngada hogatuna kaithel chatkre. Thoinuna yumgi thaba inkhang tawduna leihorami. Thoinugi mata lembidu Thoinu hoida laklami. Lembi sumangda leptuna Thoinubu kaurami. Thoinu sutaraduna mapanda thoglai. Mata lembi oiramba aduda. Ita lembi nang laibra. Aina laktradi ita hoidi nongmata sulakte. Ita aisu ita hoida lakena khanbani. Imana kaithel chatpanina yumgi thabak mayamse lusinaba hodnaringaida hekta sangdi. Sangoye itadi ado ita aina laise ataigi nate. Aikhoi lekaigi ta thembungdo nang khangidana. Khangi ita. Mana ita se pami haibiyo haiduna aingonda taklaga tum leiri. Ai sumana takmanbadudane ita da hekta hairurage haiduna laklibani. Ado ita nangbu kari khalige. Ita ta thembung hoiga aikhoi thagyam khenaida. Ta thembung hoigi imaga pabagan lairabi lukhrabi macha ibu mama oiba kai supamai. Itabu kari watana pamloidoribano. Sak haira damada phajai. Thabak haira lekai asida ita gumba yaude. Ado ita horense ta thembunga amta unabiyo. Ita ai unaba talida. Ita talasu ngasidangdi aigi mayengduna ngahaktang thoseba. Thoinu sumata lembina haimanba aduda yarami. Asumna Thoinuga lembiga do thembungbu unaba thoraklami. Thembungdi Thoinubu ubada yamna haraurami. Thoinuga lembiga so thembungna leiriba aduda changlai. Lembina ta thembong kayam kuirage ngaiba. Kuirida ngakta ngairi. Lembi Thoinuda yengduna ita Thoinu nang ta thembunga wari saramu. Ai imabokta mugi potphamdagi singju leiruge ko. Ita kuidi kuirakanu ko. Ai ising soklamdriba. Hoi kuiroi. Lembi su chakhirami. Thoinuga thembunga do wari sanarami. Thembung Thoinuda yengduna sumna hairai. Thoinu aina lembida nangoda wakara haibiyu haiduna haikibani. Haire ita. Lembina aingoda loina tame. Ado ta thembong aidi lairabe imungi machani. Madugi sumba thakta ipasu leite. Ta thembunga yengnabada matik yamna chade. Aduna ta thembunga chanagadaba nupi ama oina thibiyu. Thoinu aina nangbu nuksibadi nangi chamjaraba natawaduda nuksikibani. Nangbu kanana matik chade haina haribanu. Aina thengnarapa nupisingdagi khwaidagi matik chabadi nang. Thoinu nangna aigi nuksibabu masak khangbidrabasu ai nangoda sawba leite. Adubu Thoinu aigi thamoy asina nangbudi matam chuppada nuksiduna adumak leirani. Thoinu su thembongna hairibasing adu tabada thamoyda karigumba kharadi phaujarami. Asumna numit khara haukhre. Thembongna Thoinubu tanajaba nuksijaba adu ubada Thoinu su yarami. Thoinuga thembunga patana nuksinarami. Memcha su kaitheldagi makhoigi leikaigi nupi amaga halaklami. Nupi aduna asumna hairai. Memcha nangi nacha nupi dudi leikaina kari no yam hainaida. Leikaina kari hainaribano iche. Atai nateda Memcha. Memchagi macha nupi Thoinu se masak mathausu yam phajai. Thabaksu yam phai haiduna hainaribani ne. Iche haisu haibani. Icha nupiga leiramdrabadi ai wabana siramgani. Yumse mana puribani. Aina injang khara yonba sinadi chara ani suna chaba phangbanati. Mana sangbakanda phi sabagi pharibani. Ado iche icha nupa amakhakka yaujaramlabadi hena nungaigani. Icha nupi asidi khara leiraga mayum makai pangi hairaklani. Nacha nupa yaudribado yamna pharabani. Haujiki matam asida icha nupa yaubuga pamlanu ko. Aigidi icha nupa ngakta ahumni dana. Haujiktine nupi loina thire. Nupi thirabanina makhoigi thamoida mama nuksibasu phaude. Chak phauba pijaningdrabani. Moina pijaningdrabado madu ubada. Aisune ithanta to khaina thongduna charibani. Ichegi ichanupa ahumdudi phana phakibagumna tawbadaine. Ho nupi thidringaidadi pharamni. Haujiktine magi nupi khudomi matonda haptuna ungduna leire. Mau ahum aduna unaba yade pangkhata khane. Iche aikhoigi matamga haujikadi yam khenareda. Khenare
ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯃꯅꯦ ꯃꯀꯨ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯈꯤꯠ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯕꯦꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤꯅꯦ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯔꯣ ꯂꯥꯎ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯗꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯏꯅꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯀꯥꯡꯍꯧ ꯑꯃ ꯉꯧꯔꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝꯗꯣ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯨ 이마네 ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏ 이마 ꯅꯪ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯕꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯣꯏ 이마 ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ 이제ꯊꯕꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯔꯕꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯁꯦꯊꯕꯥꯗꯣ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ 이제ꯒ ꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦꯗ 이제 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤꯅꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ 이제 ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ 이제ꯅ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ 이제ꯒꯤ 이자नुꯄꯥ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ 이제 ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯏꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯔꯛꯂꯕꯅꯤ 이제 ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯐꯥꯎꯕꯤꯅꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯣꯟꯕꯤꯅꯤ ꯊꯕꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯝꯂꯕ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯉꯦ 이제 ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯊꯕꯛꯀ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯣꯏ 이제 ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯥꯒ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯅꯤ ꯊꯕꯥꯒ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯕꯥꯒ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕꯅꯣ ꯊꯕꯥ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ 이베마 ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯃꯥꯅꯦ 이네 ꯑꯩꯅꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ 이네 ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ 이베마가 ꯑꯩꯒꯤ 이자नुꯄꯥ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ 이자नुꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ 이자ꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤꯅꯦ ꯊꯕꯥ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯊꯕꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯁꯨ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯄꯥ ꯆꯥꯏ ꯆꯥꯗꯦ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯥꯛ ꯅꯤꯡꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯥꯛ ꯋꯥꯡꯕꯒꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ 이베마 ꯅꯪꯁꯦ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥꯒ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯊꯕꯥꯒ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒ ꯎꯕꯗ ꯕꯦꯃꯥ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯔꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯣ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯐꯔꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯦ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯌꯥꯎꯖꯕ 이자नुꯄꯥꯗꯣ ꯃꯍꯩ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯅꯤꯗꯅ 이베마 ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯋꯥꯔꯛꯎ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ 이제 ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ 이자ꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯀꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯄꯪꯕ 이자ꯗꯣ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯔꯣꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯗꯣ ꯆꯤꯟꯅ ꯈꯠꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯊꯔꯣꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯁꯨ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ
ngasi haiba numit asidagi magi machanupa do aduga amuk hana mari leinaramba yaroi imana hairibase indraduna nupa aduga mari leinaramlaba mikup aduda imagi aroiba oigani asi hairamlaga memchasu yamna sauna imungda changki thoinusu kappanatana upai leiramde somda thembungso numit khudingi thoinubu unaba laklami adubu thoinudi amuk hanna thoglakidre thembungna wakhalda asumna khalami thoinudubu masaga ngamdraba jala angang ama thaduna lembida kauthohaluraga lembida hekta hangalagi asumna thembungna angang ama thaduna lembibu kauthokhallami lembi su thoglai thembung lembibu ubada lembi thoinudubu kari tobo yarujan numit mari mangani musuri aina mabu uraktribase ainumtigi mafam asida lai madi sukthok tholakte ibo ita thoinudo ibunga unaba amona thoraroi thembung pakhalap tauna lembia thoinu ke dorage anaye yawba ibung hoigi ima do laktuna ita thoinu da yam thina jairame haina hai ita thoinu gi imana ibunga ita thoinu ga se amukhana unaba yaroi haina thingkre aikhoi ima laktuna thoinu da ngangame haiba lembia nangna hairibase asengbra asengbane ibung ai ngarang do ita thoinu hoida chaloi aduda ita thoinu na aingonda hairakpani lembi nang thoinu bomda kauthopiro ai thoinu ga warimda sanage ibong ita thoinu di mana ningkhradi hongdabani aina phana ibung go unau hairabasune ita na yaroi aduna ibong nang yumda halo thembung na lembi da phana haijarabasu lembi na yaramde thembung so mathwai nungai tana mayumda hankhiram thembung mayum yobaga mamada sumna hairami ima karigino imana migi mayumda chatuna migi macha adu ngangluriba hai imana ngangluriba do nangi phana nabani lukhrabi macha aduna yum masigi ma oiba do ima pamde nangi damang imana nupi ama hainarurabani imana silibalu hongba do nacha yaba ngamjaroi kari haiba aina silibalu hongba asi nang yaba ngamloi haiba adudi imana hariba sisu taw nana lu hongba se hek yadaba thoklaba ima itomta sijagani wahai ase hairamnaga thabado imungda changki thembungdo kari tawgadabano khangdre asumna matam khara haukhre thembungso mamana haiba induna thangnaba khulgi memichaga luhonglame thembung luhongkre haibagi paudu thoinu sutarami thoinu mathwai yamna nungai jaramde thembunga memichaga luhongbagi nonganbada memichado phana thengnaba phauba haugatlamde imungi thabak singado thabana tawrami thaba wakhalda khali kainu mausina hauju phauba haugatribasibo aibu changduna haudoklisirene thabana adumna khanduna leiringaida thembungdo thabak chatnanaba thorakle thaba machabu ubada ibungo maudubo haugolo hayuni he matamse thenglene imana pamjana hainaruribana maunatro adudi ima changaga haudokpiru ai thabak thengi ase hairamnaga thembungdo chatkirame thaba machana chatkibadu yengduna magise mama aibu sauriba kaidunine aina khaliba singse magi phananabani haibase ma khangdeba asi khanduna thabado mamaugi kada changlaktuna mamabu haudoklame bema haguluni he thengene nangbo imana ne thabaka loina loirabani chakto nang thongu as ima ko gyam chi ai iru amuk luraga chaka thongba ngammaroida imana tawbagi tawba chaktusu imana khara thongdopiro o nang kok chi hairabani nane ima thonglagi potharo asi hairamlaga thabado mamaugi kadagi thoglaktuna irumai thanjaduna chak thonglami memi chadi manemna chak loikre khangbaga haugatuna chak adu charami nongma thoinuga mama memchaga kaithelda chatpada nupi ama thengnarami nupi adu atai kana sunatte khuladugi khulakpagi mama sakhini sakhi thoinubu ahanba ubaga wakhalama khalami sakhina memcha nangdi kadaidano iche kaithel chaluge tawbani iche di udaba yam kuire iche di kuira gana hena nahawi thore kadaidagi nahawi thorakpanoda hakchanga phatraba poni ado madi nachanupira mani iche ichanupini ichanupi sidi masak pon thokna phajakreda ichadi kari ming kauba imabo aigi ming thoinu kawi
Ichadi mingga sakabu onthokna chanakre. Sakna sak phajariba mingna marol ama phajariba. Nati ichagibu khangnabaga leibro. Leiti mabo. Phareda adu oirabadi icha angaugi hainaba laklagi. Memcha nachanupi se aigi imau oijaragi. Yada laktabaga yaroi ko. Ichanupi na ichegi imau oiba phangbadi. Ichagi laiba phabani. Aduda iche hoiga ikhoigadi thak yamna khetnaidu. Haima karigi thak khetnabano iche dine lairai na khunba karimta khande. Ing tap yung koiba haigadaba imau ado pam. Asumna memchaga sakhiga so wari sarami. Memcha so sakhina hairiba aduda yarami. Sakhi so numit aphaba ama yenglage haiduna hairamlaga chatkirami. Somdana memichado tumbaga chabaga tawduna dum lairami. Mana chabagi lukhak phawba phenglamde. Thabado ahanbadadi imungi thabak pumba mana matomda ngamnanaba tawrami. Haujikti thabaso isau langba hauraklami. Thaba isau langduna thabak loisilami. Asuk yamna tanba mawasibu kari mawno haibanida. Mathibung chabagi ko lukhak phawba hek phengningde. No ngambadagi numitaba phawba tumbaga chabaga adum tawduna le. Thabak taw hairuragana masa ngamde hekta hairakani. Mathibung charamdaidana chak bora chakini. Thabane isau langlibado memicha su tarami. Memicha yamna sauna imungdagi thoglai aduga hairai. Karino no nganbaga asugamna isau langlisibo tumbaga amta yadre haibani. Thaba sauna hey haujikse tumbagi matamlo nayumda tawba hainabido mafam asidadi tawba yaroi haujikti nangse mau oirabani mau amagi licha chaluni he nama napana kari mata takpi tambiraktabro kari aigi ima ipaga su panba saradana hai hanubi nangna aikhoigi yumsida hanjin laktuna aise namo oijarage haiba lakhiba natro aduda nungaitadana aisune nachanupa asida pirakhiba natro aikhoidine iyumda leiringaida thaba amta tawjarakte yam nungaina leirei kayada machin kaliba nupinone sibo ho imaro airo chin kali sibo hai chin thibi nang nachindo yam khumningbro hayune khumningliba nachindo aina thugai ni ngasidi ngamadi thugai birose imana aigi chinse thugai ragane aina yengdana leirani he thabaga memichaga do chinna khatnarambadagi khut yaunaduna masam phoinarami memicha manemri samdo phoirami tanja aduda thembungso thabak halaklami thembung khanaribado khamtoklami memicha manemda yengduna khangbra hanubi nang aise mine henjinba yaba memicha nate nachanupa ase laklamdrabadi nasam khara horibado loina phoidalamgadabani thembung magi nupide yengduna memicha yare imungda changkro memicha do yamna sauna imungda changki thaba mamongna masam phoiramba aduda makoktu naraduna makok adu paiduna ibungo masigi aphawbi se yumasidagi tanthokho ima aphawbi asiga leminaba ngamoi kaigi leminaba ngamoi doini imana pamjana hainaruba imagi na khuchaba namong na dro memicha se imana ichagi phanana bani haiduna tawrubani ne adugadi manem phuba ngambi aphawbi oirami ima sigi maramda aingoda kaisho hairakan migi macha se laururabani na yana ba leminaba taban aisu thaba halakpa yam wari ngakta potharo khige ase hairam laga thembungdo imungda changki somda sakhina machanupa angauda thoinugi wari pumba tamlami imadi nupi machado ima woiba yamna pamjare masakna masak phajariba ingna tapliba imana ne makhoi lekaigi mida hangbadasu nupi machado maram yamna moi haina hai ima nupi dugi khangnajaba leramganida adugi dine imana nupi macha aduda hanglabani nupi macha aduna magidi khangnaba leite haina hairaklavani ado nangnabu yarabadine imane hayeng hekta mangol karuradabani mina amu hankiba tare imana phani khanbado adum tawru imagi apambadune nachagi su apambani sakhido machana yarakpaduda yamna haraurami angaugi manau nupa angauton kauba malairami angauton di nupi thire angauton gi nupi gi mamingna yaibi haina kaurami machanupa amasu yaurami mamingna pari kaurami angau pari bu yamna luna taurami pari ayamba matamda angauga leirami angau tonga yaibiga si mabukaya phatlamde yaibina magi nupa angau tonda asumna hairami nupa pawo matarabo
Kari paunoni nupi. Imana itai luhongnaba nupi ama thide hai. Itai luhongkrabadi makhoi macha aduna khulasigi khulakpa oige soidana haigani. Aikhoi anigi icha asina aikhoi anigumna minai oiba soiraroi. Nupi, nangna khalibadu yam chum. Karamna luhongbase thugaigani. Nupa, luhongbasidi imana sinba oibanina aikhoi anina thugaiba yararoi. Aduna ne. Nupi aduna yumasida lakpaga. Magi chananabada hu haptuna pijarase. Nupi, nangna hairibaduna pharani. Adumna tawrasi. Phataba matai manau anidu wa kaya ama khanarami. Asumna Sakina Thoinubu mamo oinanaba haiba chatlammi. Thoinusu luhongbadu yarami. Asumna ahalamana sinduna numit afaba ma yengduna angauga Thoinuga luhonglami. Thoinu luhongkre tabada thembungdo mathwai nungai jaramde. Ayukni. Thoinudu nganta haugatuna imungi thaba ingkhang loisilami. Sakisu haugatladuna mapanda thoglai. Mamongna imungi thabak pumba loisinduna lairambadu ubada Sakido momo nokjarami. Handaki aigi imau asidine aina pamjabadumak thokadauri. Imau atonbi aduna hojik phawba haugatriba jala. Sakina mamau atonbi adubu kana kaurami. Yaibisu moigi kadagi thoglai. Ima kai haige. Nangbu ya haudu khara ngana haugatlaga nachegi thabak ase loisinminaba yadabro. Ima aisu ngana haugatkena tawbani. Ada angangdo thadokpa yadraba. Chalo. Irulu jathoro nachega chak thongminaruro. Nache asidine lakta ngairibanina imungi pochaido thampham amata khanglamoi. Hoi ima. Yaibidu sau lauduna moigi kada amuk changlai madu ubada angau tona. Kaidore nupi. Nangna sau lauraga amuk changaidi. Honoi namase. Haya pa yam sai. Yam nushiroi dauri. Imana kai hareino. Ho nakhoi na taima ngarang talak pisiga chak thongmino haina hairiba. Madi ngarang talakpanina pochai thambam khangamoi sini. Adudi imana haidu chumdro. Oo. Mamagi michanga changdana tawine. Aikhoisu mawanobi kaido oire. Kana amatana mateng pangbirakte. Isana ngamnanaba loina honare. Aina ngasi sauraktana ne. Isa nungaite haijilaga phamungda kakhalaga tumaga laithokani. Somda thabado masang ngamda imungi thabak singdo loisilami. Machindaso murum soli. Aibu karinungi. Masigi suningdabi imau asibu imau oige haijarubano. Mana yumasida mau oiduna hek lakpadagi. Chakhumda changduna chak amu phawbu hek thongdri. Chak thongnanaba ising su leiramkiroi. Hojikpu turilda chatuna chak thongnanaba ising amu sokpa taribrane aibo. Thabado ngangduna ising sokpa laklami. Lambida laibiga thengnarami. Laibi thababu ubada. Iche, ising soge hairo. Hoi, iche se. Tureldagi ising amukta sokluge tawbani. Ichegi imaudubu mina hainabada thabak yam suningde haina hai. Chumbrani iche. Ho ibema. Mana luhongduna hek lakpadagi. Chakhumda changduna chak amu phawba thongdri. Magi mapi marol phawba hanubi aina suribani. Iche, ibungo thempungnadi kemta ngangdabro. Ngangde. Madi aingonda hojik phawba warauri. Ichana pamjaba Thoinudo maduoina lawjaramlabadi. Pharamgani ya haiduna hojiktada khalai. Iche, Thoinududine khulakpagi nupi oikri. Masaksu hanadagi hina yamna phajathoi. Thabaksu yamna phaba mali. Manipuk aduna Thoinudo yamna luna su tawi hai. Ichena sana lupa khara pamlubadagi thokiba ngaktani. Iche hojiktada yamna ningamlaktre. Mama machagi maphamda yamna lankri. Thabasu ngasidi ningamdaba phawraklami. Thabaga laibigasu ngaihak wari watai sanaba loiduna thabasu ising sokpa loiduna mayumda kakhirami. Memichado sumangaduda nungsa yaiduna hakam wawa chanduna famli. Thaba mamongna makok hotuna lairibadu ubada. Makok ase sukludi lujadrabanina haka charamanini. Masaksi ubagane hoidause pangsaude hek saungningi. Memichasu manembu uraduna. Ima, ngasidi chakto kharangana thongo. Ai ipam jatoini. Hey, napamda chatni hairabadine. Irudu koklu jaraga chakhum jangduna chak thongnanaba tawro. Mi amu ngaiduna laitrabasu. Aidi kaidobugi chak thongdoiba. Aina yumsida laklibase chak thongge haiduna lakpa nate. Nungaina leiruge haiduna laibani. Ho ibema,
Nang napamda chakhiba adudagine yum asida amona halan nang laidana ijase yumda hanjinba tandana thengna hanjilaklibasini ha ha yo ai laidana yumda thengna hanjilaklibani kaina machagi apamba phawba khangdaba mama nangbu karamba mama no hai aina silamdrabadi nangna yum asida leiba phanglibase phanglamloini he ho nakhoigi yum asida aina yamna leiningamgadaba manbra hanubi nakhoigi yum asidagi aigi ipam aduna hena leiba nungai adu oiragana napamda chachakrodana aidi gadobagi chatoiba ima oina kadaidano machakro mani mamaudo chinna khatnarambadagi khut sa yaunaragle makhoi anina ngangnaribado thembungna tarami thembung thoglaktuna magi nupigi makhajaida khupakna tharami madu ubada thabana phujilu ibungo madugi chintibido thembung mamada amuk onsinduna yare imaso ngangano aina yenge haiduna yengmani asuk yamna khatnaba pamlibasibu karigino noi nungaina lehawro ai yumase thadoga chakhragi thaba machade yengduna ibungo karigi ichana yumase thadoktuna chatkani yumase thadoktuna chakadabadi masigi chintibi mawasini aidi kari tawbagi yumse thadoktuna chatoiba ima oina yumse thadoktuna chapikro thabaga memichagado amuk khanaragle somda yaibiga magi nupa angauton wa khanarami yaibina nupa horendi aikoi anina pangthokse hainabado pangthoktaba yadabani nupi imana mu khangkhradi kamai tawba khangdanaba cheksina tawraga loi yaibiga angauton wa kaya ama khanarami thoinudo chakhomda changduna chak thonglami thoinuna khujam haidoktuna chakringai tanja yengduna yaibi tumina changlaktuna insang aduda hu hablami yaibina khalli siwedi aigi lambida yetliba makhoi ahumak sirani sigi chak insang ase aiga aigi nupaga di chaba yade wase aigi nupada amta hairukhigi asi khanduna yaibido kada changlaktuna magi nupada wa pumba hairami sakhi su chakhomda changlaktuna thoinuda yengduna sumna hairai ibema chak to loirabadine isu se hana cha amta pijo tumkhibana hanba tare hoi ma pijarage hoi pijaro mama asidi macha si chakla milam dega khangba jana teni ka asida karibu tawriban suru na sinduna adom lei asumna thoinuna chakhara kothoklaga paribu chak inbirami parido chakhara chabaga I orami madu ubaga thoinudo pakhatna magi nupaga manemgobu kaurami sakhiga angauga so chakhumda chensilai launaribadu taraduna angautonga yaibiga so chensilai tawramliba matawdo ubada makhoi anidi lawai luton satkre yaibi kaptuna machagi manakta chensilaktuna imagi bungo karino nangna tawramliba sibo karigi hu yawba chak asibu charuribano imadi mangjaredana makhoi sing adu yaibida pulap ngakna yenglai sakhi machanupa angauda onsinduna angau chalo amai batom chawdo amukta kaurujo hoima angauna amai batom chaw kauduna laklami aduga paribu yenghallami amai batom chawna yengbadagidi paridu khara phare amai batom chawdu chatkre sakhi yaibida sauna yengduna yaibi nangna chak insangda kari hapchili hayu singna hayu yaibi asengba pumba manemda hairami sakhidu yamna saurami sakhina sauna o aduk yamna pukjel pikpa nakhoi ani yum asida leiba yaroi yum ase thadoktuna chakhigadabani isu pari se nakhoiga leiminarabadi nakhoigi phatraba wakhalado launarakani aduna ne madi mafam asida thamgani yaibiga angautongana lale haina haijarabaso sakhina ngakpiramde makhoi ani so yumadu thadoktuna chatkirami angauga thoinuga so yamna nungaina pankhirami thabagi imungdi numit chupa ama khanaduna ta adum leirami